Тӑвай районӗнчи Мучар ялӗнче пурӑнакансене темиҫе ҫула яхӑн пӗве юрӑхсӑра тухни канӑҫ памасть. Ӑна тасатса йӗркене кӗртме ӗмӗтленеҫҫӗ вӗсем. Пысӑк тӗллеве пурнӑҫа кӗртме халӑх пуҫарӑвӗ патшалӑх программи пулӑшать. Мучар ялӗнчи Октябрь урамӗнчи пӗве ҫывӑхне темиҫе ҫул ӗнтӗ ҫынсем ҫеҫ мар, чӗр чунсемпе кайӑксем те пыман. Унти шыв пурне те кирлӗ-ха, анчах вӑл пылчӑкпа тулса ларнӑ, пӑтранчӑк. Ӑна 50 ҫула яхӑн тасатман, палӑртаҫҫӗ кунта пурӑнакан кинемейсем. Машинсемпе те туртаҫҫӗ, ҫунасемпе туртаҫҫӗ мунча кӗме, мунча хутма. Даже ҫав ҫынсем ҫине пӑхсассӑн ман уже куҫҫуль тухать. Хӑш-пӗр ҫынсен пурӑн та мӗне тарасасӑм, но пурӑн те мар. Кӳлӗ тасатма пуҫланине питӗ лайӑх ырлатпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл кӳлӗ, шыв вӑл пурне те кирлӗ. Кӑҫал акӑ тинех пӗвене иккӗмӗш пурнӑҫ пачӗҫ тейӗн. Мучарсем халӑх пуҫарӑвӗ патшалӑх программипе усӑ курса унти шыва тасатаҫҫӗ, тавралӑха хӑтлӑх кӗртесшӗн. Кӳле тасатма эпир хатӗрлерӗмӗр документсем. Вара ҫав документсемпе Министерство сельского хозяйствинче конкурсра участвовать турӑмӑр. Конкурс хыҫҫӑн эпир ҫак кӳлле тасата пуҫларӑмӑр. Пӗве тӗпӗнче темӗн чухлӗ каяш пуҫтарӑннӑ. Ҫак тасамарлӑха пӗтӗмпех хырса кӑлараҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ халӑхсемпе тӗл пулнӑ хыҫҫӑн ытларах вӗсем ыйтаҫ кӳлӗсе тасатасси пирки пӑшӑрханаҫ. Ҫавӑнпа та кӑҫал халӑх инициативипех ӗнтӗ икӗ поселенинче кӳлӗсем тасататпӑр. Ку тӗслӗхе курса ытти ялсем те ыйта пуҫларӗҫ. Тепӗр ҫула валли ӗнтӗ тата ытларах кӳлӗсем пулаҫ пирӗн. Пӗвене хӑтлӑх кӗртсен вӑл ӗлӗкхи евӗр таса та тӑрӑ пуласса кӗтеҫҫӗ мучарсем. Выльӑхсене шӑварма, пушартан сыхланма, ҫуллахи вӑхӑтра вара шыва кӗме, пулӑ тытма май пулӗ тесе шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Ульяна Пятакова, Александр Атяков.